Czegoś za tela. Wiycie, mōm kamratōw, kerzy sie dwa, trzi lata tymu nazŏd wypuścili, jak to sie kejsi gŏdało, na saksy do Irlandii. Krajzowali tyż drōg da tam a nazŏd miyndzy Dublinym a Pyrzowicami. I rōz tyż wziyni se ze sia na ausflug przi ślustydniu jednego skamracōnego Englyndera Johna. I wiycie, co Englyndery majōm ci pierōnym rade roztōmajte trinkgelagi, słepanie gorzoły we Polsce, bo i tōni, i daleko ôd swojij stary, a to, iże Poloki na tyn przikłŏd we Krakowie abo w Katowicach, kaj tam jeszcze, majōm ich już połno żyć, blank ich niy szteruje. Tak tyż było ze kamratym moich przocieli, Johnym, we łońsko niedziela. Cołkōm hormijōm przikludzili sie do Katowic na jakiś kōncyrt, po kerym było na isto stopierōńske słepanie, take, wiycie, do umarciŏ. Na drugi dziyń dokulwitali sie wszyjske do Pyrzowic. Nasze chopcy, miarkujecie, jak to wszyjske Poloki, wytrynowane, a tyn Englynder Johnny ze sakramenckim kacniamrym. Styrcy taki wyzwyrtany na nice i ôdprŏwio sie na tym flugplacu, dzierżōnc we gracy jak nojsrogszy szkarb 1,5-litrowŏ flaszka Mineralwasser. Do fligra możno wnieść ino ćwiartka wody. No, czegoś do słepania, pedzioł zecniōny flugplacowy grynszutz, nasz taki wopista. Johnnymu na ôkamrzik blicnōło cosik we palicy, ôpaternie sztartnōł mu myślōnek, szpekuluje, niyszpasownie. Łeb jak kalfas, we palicy choby sztyry kōnie ôd Ceglarskigo rajtowali. Usmolōnie, usmolōnie, woda mōm. Dobrze. Mōm ci za tyj wody za tela. Wedle przepisōw. Usmolōnie, ale idziesz trzimaj. To jŏ to terŏzki ze tyj flaszki wysłepia. Wiela potrza, wypokopiōm. Tyn zecniōny wojok ino kiwnōł głowōm, Johnny fechtnōł sie, spiōn sie we sia ze wszyjskich swojich sił, ze cołkigo serca, na szprajce żołōndka, słepoł woda helskõ. Piōł, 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 ślypia już blank wyblyscoł, kej przyszoł na to, iże ôstała tak na augenmas razinku ćwiartka tyj wody. Now already well, terŏzki już dobrze, ja? Spytoł tego zecniōnego. Wojok bliknōł na niego i rzyknōł: Blank niydobrze, usmolōnie. E? Idzie przecamć ô pojymność flaszki, a niy wiela je dryny wody. Spōminoł Ojgyn z Pniokōw.